Mienh muoz-doic, ih hnoi maa mingh ndeic louh, dangh duih mbiungc loh mangc gaax naaiv, borngz nziaaux loh hienv naaiv gorngv baac hnangv. Bieqc jienv zamc lorh mingh ndeic loh ih hnoi. Lungh aanx oc, ndorm sitv yietc aanx ndie nyei. Yie maa gorngv caux jienv mingh nor. Mienh muoz-doic, ih hnoi mangc gaax naaiv. Mangc gaax ndau wuov baaux nzung mienh ih hnoi daaih biuv liangx loh. Hitv deix hmuangx duqv duih mbiungc ndongc haaix hlo, mienh muoz-doic aac. I dauh mbuangz daaih biuv gorqv lomh mbiorqc, maiv haih zoux buov maiv zieqc. Ih hnoi aqv, maa-buoc ganh daaih longx mui eng seix gaax mienh muoz-doic aac. Hitv deix hmuangx duqv duih mbiungc ndongc haaix hlo, duqv mingh ziux gaengv saa mienh muoz-doic. Ga'naaiv buov jienv njunh njunh nyei orqc. Ih hnoi fuqv ndie nyutc jorm deix dien, kaux bangc lungh duqv mbiungc ih hnoi aac. Ih hnoi maa daaih ndeic naaiv, hitv deix hmuangx naaiv duih mbiungc ndongc haaix hlo mienh muoz-doic. Aav lamh ziangx aqv mienh muoz-doic, samv deix dien wuom. Kouv deix dien, mv nangc kouv camv.